Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 3 tarík, 2 mac, 2026. Onorár muúntu Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum. Beci ferecanir hóbor. Yiántu takriban mac hañsárai Mondur elakattú añárar Rohingyar maiyafuain morotfuain 15 bosór óite uore mikká bola zuri dóri dóriyóre dase Mog bagir mazé golar. Zodi nogolot dóiti gile beci zulum ottisarir sáte aiyóre bola zuri dóriyóre zar zar les ókkol diyé, endilla tabbe dalal ókkole iínoré dase dóriyóre loizargói, nozar dóiti gile iínor maa baforé zulum gorér. Te endilla aziya dase añár uggúa fuañijja Busidongor elakar mazé telifón goijjé íba nizor farar mazé. Takriban 12 zon foijjonto íbar farattú maiyafuain morotfuain, só zon na hozon maiyafuain, ar dase só zon takriban morotfuain eriya. 15 bosór óite uore mikká íbar farattú loigiyé goi, honó hóbor battiri nofar. Endilla egana guccí zibá íbar hañsé telifón goijjé, endilla oinno oinno farattúno beca beci Mog bagi loizargói. Gura gura morotfuain, gura gura maiyafuain. 15 bosór óite uore mikká zodi ódde óite gile hottór óibo onora zanor. Hétolla mor Rohingya zati duniyar lebelle ham gorédde báiyain só. Endilla nizor duwá loiyóre, nizor pawar loi, nizor dase hátiyar loiyóre, dase fathi loiyóre ham gorédde báiyain ókkol asó. Onora ze honó surote añárar Rohingyar juan iín onora basó. Faraillar dase sefti sikiuriti do. ICJ kourtottú profesional mecar diyé Bormar hókumote, saríwanottú ekkán no mane, aró iínor ulda ham goijjé. Yíayo dase Bormar hókumot fura fulli ful ICJ kourtor mazé hári giyé goi de yían onora fúinno deikkó. Kintu Mog bagiye dase Arkanor mazé cúru gorí diyé ham. Maa baforé marer zodi fuain nodor dóiti gile. Baade dóri dóri bola zuri loizargói Mog bagir mazé. Te añárattú surot honnúa gorá foredde, ki gorá foredde? Duniyar lebel ham gorédde iín dase siyasi politik gorédde báiyain, tuáñra ham goró. Añárar maa boinaindóre sefti sikiuriti di faro fán, basai faro fán. Endilla ziín aám guruf banai banai ere dase koumolla ham gorédde báiyain ókkol asó. Onorá ki sair óiyo? Añárar maa boinaindóre endilla zulum gorédde iín onorá hoódde fúnir, endilla midiya ókkole hoódde fúnir, añára hoódde añára fúnir. Te basoinna honnúa? Zane ódde male nizor zanoré kurbani der Arkanor zobinor mazé. Endilla Arkanor baáre táki kurbani der. Endilla dase duniyar lebelor mazé nizor woktoré kurbani der, nizor thaimoré kurbani der, nizor koumolla. Toi ematta beggúne zodi hoóidde dóiti gile añárar koumoré zulum gorér, azuri dóriyóre gura gura maiyafuainor dua, ematta morotfuain loigile ar age eddur ferecani no lage, yá maiyafuainor dua loizargói. Asé duniyai bisar gorí dedde iín militariye no maner, Mog bagiye no maner. Mog bagiye añárar dase Bangali hoór, militari hókumote añárar Bangali hoór. Honóta háttú maner de yían dahá no zar. Te no maner de no maner, añárar Rohingya zati ziín Arkanor mazé añárar sóbuti saippa baki asé, iínoré dase mariyóre Mog bagiye fúrai feler. Endilla ziín dase 15 bosór óite uore mikká laráir dase kanunor mazé hélaf, te onora hoói hoói mari farodde no né ehónor thaimor mazé. Kúla mela gorí mari farodde no né. Añárar Rohingya koumoré dase duniyai dase insáf gorí, fáisala gorí fúnai der. Bormaye jinosaid goijjé de yían duniyai beggúne deikké, sóbut tottór faiyé. Eén thaimor mazé zalem Mog bagi zibá asé, militarir dase ejent, ibáye dase añárar koum ziín sóbut asé Arkanot, iínoré fúrai feler. Iínoré mitai feler. Ziín dase juan ókkol 15 bosór óite uore mikká asé, iínoré Mog bagir mazé gola feler bola zuri gorí. No golar dóiti gile maa baforé zulum gorér. Toi añára dase añárar koumoré basaidde. Onorá hóbor gán faiyí, sóiyi hóbor zanai di. Bad baki onorá kucíc goró nizor koumoré basaibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.